Yani çok zevkliydi. Oğlan kurbanı kurtarmaz. Şimdi bana yaklaşırken sadece bu teknik kullanın. Bunlar önde olsun. Çocuk korusu. Kurbanı kontrol altına aldığınız zaman... Ne yapıyorsun öyle oğlum? Kayıt yapıyorum anne. Ne kaydı bu böyle? Uyansın dinleteceğim babamı anne. Horluyorsun diyoruz inkar ediyor. Dayayacağım delili sıkıysa yan çizsin. Ayol ne var bırak horlasın adam. Çok yorulmuş baksanıza yazık. Bize de yazık ama anne ya. Ne dedim kızım duymadım bağır biraz. Bize de yazık diyorum bize de. Ne yapalım evladım bir tanecik babanız var değil mi? Anne bir de sen bağırma ya. Filmi duyamıyorum zaten. Şşt, aç sesini aç. Açma oğlum baban uyuyor. Uyandıracaktınız şimdi adamcağızı. Anne hale bak. Uyanır mı bu adam ya? Ay Hüsnü. Ne oluyor ya? Ne bu gürültü? Kardeşim uyuyoruz şurada ya. Yat Hüsnücüğüm yat sen rahatsız olma. Uyu hadi hayatım uyu. Ya nasıl uyuyun Suat ya? Şu saygısızlara bak ya. Açmışlar televizyonu sonuna kadar. Uyuyamam ki ben böyle. Asıl seni horlamandan mı hala uyuyamıyor baba? Ya ne horlaması be? Akşam akşam bozma benim Bu asabımı. sefer yemezler baba. Al işte kaydettim hepsini. Ne lan bu böyle? Aslan lan bu. Kendin kaydettin değil mi? Şimdi de bana yuturacaksın eşek sıması. Ne? Ne yutturması ya? Bu sensin. Yemezler oğlum yemezler. Ben hayatta horlamam bir kere. Değil mi Suat? İşte yüzü sen de bir şey söylesene şunlara ya. Tabii hayatım ne horlaması? Bebek gibi uyurum ben be bebek bebek. Ya bebek maşallah maşallah. Allah onu babanı büyütsün. Saygısız eşek sıması. Yürü odana yürü. Yürü. Yürü sinirlendim. Tamam, Yürü. tamam. Eşek sıması. Sıpacık. Yürü. Terbiyesiz herif. Horluyor muyum ben Suat ya? Doğru söyle Allah'ını seversen ya.